Azul fell-ak, Ɛezdin. Azul, ɛeslama. Nsuf yes-k ɣer la chaîne YouTube Saɛid Tirwal. Ɛeslama-nwen. Ass-agi ad nawi ameslay ɣef tismin. Oui. Tismin, par rapport à, par exemple, zemreɣ ad d-nini ad nehḍer ɣef tismin, les origines surtout. Beɛda ɣef tismin, ɣef yemdanen ur neǧǧaǧ ara wara ixedmen. Yemdanen ur neǧǧaǧ ara wara ixedmen, d wid ttbeddilen, ttawin ayla n wiyaḍ, ttarran-t d ayla-nsen, daɣen meḥqen ayen d-wwin wiyaḍ s wayen ur nemɛan ara. Dɣa, par l'occasion, ad nebder amedyaz ameqqran, Amiruc Amwanes, umi ara tajmilt tameqqrant, un grand salut. Ixdem asefru-nni, Suffɣen-iyi di ttewfiq. Anda i s-yenna belli kra n win d-yennan tidet akkagi ur t-qebblen ara, xaṭer nekkni di le monde actuel, di tallit n wass-agi, lɛibad ur ḥmilen ara tidet. Ixdem asefru, yenna-yas: "Suffɣen-iyi di ttewfiq." Lɛibad, dɣa, ma k-id-tbedreḍ akka ur ḥmilen ara tidet, lɛibad zemren ad k-ḥemmlen, xas ma diri-k, ma yella teqdiḍ-asen ṣṣwaleḥ-nsen. Lɛibad zemren ad k-kerhen, xas ma telhiḍ, ma ur sen-teqdiḍ ara ṣṣwaleḥ-nsen. Akken i s-yenna Zeddak Mulud, yenna-yas: "Axir ad iyi-tkerhem ɣef wakken d wamek ay lliɣ, wala ad iyi-tḥemmlem ɣef wayen d wamek ur lliɣ." Yiwen wul, yiwen wudem, yiwen yiles yeggugem. Voilà, donc, Zeddak Mulud, déjà, yenna-d, ttefqar ad iliɣ naturel, d nekkini, hein. Ur tettḥemmileḍ ara akken lliɣ, ad k-d-fkeɣ udem n lekdeb akken ay tḥemmleḍ. Bon, ɣef waya, ahat yella kra usefru akka d-tenniḍ, dɣa tajmilt ara terreḍ. Asefru n Amiruc Amwanes, yenna-yas: "Tfuk zzit di tqerɛet, tafat di lxiḍ tesselqef, bubarak deg-neɣ la itett, aqjun yugi ad yesseglef. Amezruy tuḍen-as turet, alɣut t-ittarun yetlef, yenza wexxam tedda tɣurfet, tayuga ikerzen tekref. Ɣur-wat taqsiṭ arut-tt, tettak-d rriḥa d zzɛiq, kra n wergaz d-innan tidet, iruḥ yeffeɣ di ttewfiq. Nekk i yeḥkan d inigi, yenna jeddi-k d azedgan, iẓra-s ɣef tmurt ineggi, am ugeffur aḥeggan, yesla s waɣzen di teẓgi, di ssuq yettuɣal d amdan, yettaǧǧa yettweṣṣi ibki, akken ad yettɛassa lǧiran. Nnan-iyi ṭixer i tigi, tenḥafeḍ lḥal-ik rqiq, kečč ur k-ičči weslugi, ad k-nessufeɣ di ttewfiq. Alxax d bu ilefḍan, yettnadi ur yettaǧǧa iɣẓer. Segmi yeznuzuy aman, yuɣal yettɣunfa aɣebbar, nniɣ-as i ṛṛuḥ azedgan, d irgazen i izeddɣen ajḍar, wamag ad hajen yizan, tislit ad s-yenbur unẓar. Nnan-iyi d acu k-yellan, yal wa ssuq i yettsewwiq, kečč ruḥ a zzman ad d-yuqel zzman, ad k-nessufeɣ di ttewfiq. Yenna-yi bab asefru, aḥeccad yuɣ di tmizar, tidet yufeg-as uqerru, lqut-im yuɣal f tgecrar, win mu fkan 10 duru, yedda d arbib s učamar, amennuɣ aneggaru, ad yekker s imenduyar. Nnan akken i ɣ-yehwa ad tt-nefru, aderbuz d aɛdaw lxiq, wid f ur yeffiɣ bururu, ad ffɣen akk di ttewfiq. Dagi, yetlef-iyi cwiṭ asefru. Maɛlic, wid ad nruḥ ar la fin, bac akken axaṭer ɣezzif mliḥ. Ɣezzif, justement, ad t-id-nawi. Anda s-yenna, di tqucac mazal adfel, d-ittaken ṛṛuḥ i uzaɣar. Yir zerriɛa ad tt-nessenɣel, di tniccurt tettak aẓar, ay imeɛlal n leɛqel, yettnernin kan di leɛmer. Ma tebɣam ad d-nessekfel, ad ken-rreɣ am zzit s asɣar. Deg umezruy jeddi d lefḥel, yennuɣ Ferɛun d Wefniq, ma nemyuzzam s laṣel, ad ken-ssufɣeɣ di ttewfiq. Nnan ḥekkun at zik fell-as, jeddi-s yeznuzuy ssḥur. Zeɛma meqqret leɛnaya-s, ar terbut iɣḍel-d aggur, yettabaɛ ɣef iṛɛeq-as, yeffeɣ-as-d lɛib deg uɛrur, mi ara d-yebdu leqraya-s, ifrax kkaten agejdur. Netta tagerfi d yemma-s, heddren-as yugi ad ifiq, yusa-d si ccerq alemmas, ay yessufeɣ di ttewfiq. Tanemmirt-ik a Ɛezdin. Tanemmirt i Ɛmiruc Amwanes. Tanemmirt i Ɛmiruc, tanemmirt i Ɛezdin i t-id-yewwin f yiles-is. Tanemmirt-nwen, merci a Saɛid Tirwal, merci, tanemmirt-nwen.